Ngoài tầm giới hạn bầu trời soi bóng dưới chân tôi lướt qua những đám mây, để lại chúng một chút thấm nước, nhích từng chút một cách thận trọng trên bề mặt chảy xước. Mặt trời trông có vẻ tệ hơn một chút vì nó bị mắc kẹt dưới lớp băng, nhấp nhô theo dòng nước lười biếng. Thị trấn nhỏ, ngày trọng đại, mẹ tôi vừa nói vừa tết tóc cho tôi. Tôi đã ôm chặt đôi giày trượt của mình dưới cánh tay của mình. Cảm thấy lớp da sần rách của chúng chà sát vào nách tôi. Cô ấy vỗ vai tôi, càu nhàu khi nâng người lên cao hơn trên gối. Tôi đưa tay ra để ổn định cô ấy. Tôi chậm rãi nói, và cô ấy giơ tay ngăn lời tôi. Má cô ấy hóp lại một cách khó nhận ra, nhưng đôi mắt của cô ấy vẫn cứng rắn như mọi khi chúng đâm vào mắt tôi. Bàn tay cô ấy nắm chặt cánh tay tôi trong khi những ngón tay của cô ấy lần theo lưỡi của đôi giày trượt cũ. Ánh mắt cô nhìn chằm chằm vào họ, đăm chiêu và tiếc nuối, như thể cô không biết nên nguyền rủa họ hay cảm ơn họ. Tôi sẽ lắng nghe, Mila, cô ấy đã cảnh báo, chỉ vào đài phát thanh kêu lạch cạch. Tôi gật đầu, mỉm cười. Tôi cúi xuống và áp nhẹ môi mình lên trán cô ấy. Cô ho, chiếc giường phản đối bản lề dỉ yếu ớt. Làn da sần sùi của cô ấy đọng lại trên người tôi và tôi rời đi. Mắt dán chặt vào lớp vải bong tróc, chiếc quạt rên rỉ và chiếc đài kêu cót két. Tôi dang rộng vòng tay. Trái, phải. Tôi nhắm mắt lại và lắng nghe gió và những lời bay bổng bên trong. Gập đầu gối, nghiêng người về phía trước, chống đẩy. Giọng nói nhẹ nhàng của mẹ tôi vang vọng qua bầu không khí tĩnh lặng của mùa đông, kèm theo tiếng chói tai của chiếc loa thông báo các đối thủ tiếp theo. Mila, tên tôi vang lên trong không khí. Giọng Nga nặng nề đọng lại trên đó, khiến tôi nhớ đến cách mẹ tôi thường la hét vì tôi. Đến đây Mila, cô ấy luôn kêu la, vẫy tay chào từ ngưỡng cửa. Được quấn trong chiếc khăn choàng cũ sờn của cô ấy, tôi sẽ lao vào vòng tay của cô ấy và để cô ấy bế tôi đến hồ nước đóng băng, nép mình giữa những tán cây. Giống như một tấm gương, nó chụp bầu trời xanh bao la vào một bề mặt nhỏ bé, được bao quanh bởi những lọn tóc bụi lòi ra ngoài tay chân trần của họ, giống như những người muốn trượt ván. Đứng ở giữa tay tôi nắm chặt trong tay mẹ sẽ xoay người tôi một cách dễ dàng. Nó sẽ chỉ có hai chúng tôi. Tôi thở hổn hển, đột nhiên nổi lên khi mặt đất tiến lại gần và đập vào mặt tôi. Tôi ngẩng đầu lên, tê dại vì băng, xa xa nghe thấy tiếng cười khúc khích. Các cô gái trượt băng, mài giày của họ gần tai tôi. Tôi nao núng, cuộc gọi cuối cùng cho Mila. Tôi lồm cồm bò dậy, vội vàng đi đến vạch xuất phát được khắc một cách gồ ghề bằng một con dao vào băng. Lại khuya tôi nghe ai đó thì thầm, cũng giống như mẹ cô ấy, luôn luôn đi muộn. Vâng tôi nhớ, Anna, họ đã gọi. Anna. Tuy nhiên, cô ấy không có ở đó. Tôi đã đợi, đậu trên cành thấp nhất của cái cây trần trụi, dướn cổ về phía trước để nhìn thoáng qua ổ khóa bằng vàng của cô ấy. Thị trường đã bỏ cuộc thổi còi với một tiếng thở dài khó nghe. Chờ cô ấy, tôi hét lên. Anh ấy không nghe thấy tôi. Cuối cùng, khi người trượt ván đi được nửa hồ, cô ấy mới bật dậy, tóc cô ấy tuột ra khỏi dây buộc tóc. Chiếc váy lao động trói chân cô ấy. Cô ấy nói gì đó với anh ấy, và tôi thấy mặt cô ấy đanh lại khi anh ấy lắc đầu. Cô ấy quay sang tôi, và bỏ đi mà không nói một lời. Hôm đó xám xịt, trái tim của mùa đông, khi cái lạnh đâm vào những kẽ hở lâu đời nhất của những trái tim vui tươi nhất. Khi mẹ tôi ném đôi giày trượt của mình xuống chiếc hộp sâu nhất trên gác mái và không bao giờ để ánh nắng chiếu vào chúng nữa. Băng giá đã lớn dần và lan rộng thấm vào lưỡi và da của nó, cho đến ngày tôi tình cờ gặp chúng. Tôi cắm những lưỡi dao vào rãnh quen thuộc mà mẹ tôi đã dạy tôi khoét nhiều mùa đông trước. Thị trường giơ bàn tay phong trần, run rẩy lên không trung. Chiếc sừng phút chốc in bóng mặt trời, khuất vào bóng đen. Tôi nheo mắt, nó thổi một nốt điện chói tai lên bầu trời, làm rung chuyển những chiếc lá còn sót lại trên những cành cây trơ trụi. Một lần xô đẩy và tôi đã dẫn trước tất cả những người khác trong nỗ lực tuyệt vọng về đích. Cánh tay của tôi vung từ bên này sang bên kia lặp đi lặp lại một cách chóng mặt và giày trượt của tôi hầu như không chạm đất trước khi bay trở lại. Trái và phải, không có ai xung quanh tôi. Cũng giống như những đêm đó, khi tôi ở một mình, bay ngang qua bầu trời phản chiếu trên đôi cánh kim loại. Nghiêng về phía trước, xa hơn. Tôi hít vào một hơi, nghiêng mình trên bờ vực của sự không thể tưởng tượng được. Trong một khoảng thời gian nhỏ bé tôi bị treo lơ lửng, rồi số phận xô đẩy tôi bằng những ngón tay lạnh như băng của nó và tôi cố gắng tiến về phía trước. Tay tôi, vẫn đang cử động, đưa ra ngoài và hầu như không cứu được mũi. Tôi bay về phía trước 1 mét trước khi xoay thành cuộn. Một lần, 2 lần rồi dừng lại với má áp vào mặt băng, mắt cá chân. Beyond the horizon, the sky shone under my feet. I glided through the clouds, leaving them a little blotchier, inching warily across the scratched surface. The sun looked a little worse for wear as it sat trapped under the ice, bobbing along with the lazy flow of water.
Small town, big day, my mother said as she plaited my hair. I had clutched my skates under my arms, feeling their worn-out leather rub off on my underarms. She patted my shoulder, grunting as she hoisted herself up higher on her pillows. I reached out to steady her. Slowly, I said, and she raised her hand to stop my words. Her cheeks were unrecognizably sunken, but her eyes were as hard as ever when they pierced mine. Her hand clutched my arm while her fingers traced along the blades of her old skates. Her gaze lingered on them, wistful and regretful, as if she wasn't sure whether to curse them or thank them. "I'll be listening, Mila," she had warned, pointing to the cackling radio. I nodded, smiling. I bent and pressed my lips lightly to her forehead. She coughed, the bed protesting on weak rusty hinges. Her papery skin lingered on me and I left, eyes fixed on the peeling fabric, the groaning fan and the croaking radio. I spread out my arms. Left, right, left, right. I closed my eyes and listened to the wind and the words floating within. Bend knees, lean forward, push off. My mother's soft voice reverberated through the winter air, accompanied by the rasping blare of the loudspeaker announcing the next competitors. Mila. My name rang through the air. The heavy Russian accent lingered on it, reminding me of the way my mother used to yell for me. "Come Mila," she always hollered, beckoning from the doorway. Wrapped in her fraying old shawl, I would rush into her arms and have her carry me to the frozen lake, nestled in amidst the trees. Like a mirror it captured the vast blue sky onto one tiny surface, framed by curls of bushes that stuck out their bare limbs, like wannabe skaters. Standing in the middle. My hands tight in my mother's, she would twirl me around effortlessly. It would be just the two of us, I gasped, suddenly flailing as the ground drew closer and smacked me in the face. I lifted my head up, numb from the ice, distantly hearing sniggering laughter. The girls skated off, grinding their skates close to my ears. I flinched, final call for Mila. I scrambled up, hastily making my way to the starting line etched ruggedly with a knife into the ice. Late again, I heard someone whisper. Just like her mother, always late. Yes, I remember. Anna, they called. Anna, Anna, Anna. Yet she wasn't there. I had waited, perched on the lowest branch of the naked tree, craning my neck forward to catch a glimpse of her golden locks. The mayor had given up, blasting the horn with an inaudible sigh. Wait for her, I screamed. He didn't hear me. Only at last, when the skaters were halfway across the lake, did she turn up, her hair wrestled out of the hairband, her work skirt binding her legs. She said something to him, and I saw her face harden as he shook his head. She turned to me, and left without a word. That day was gray. The heart of the winter, when the cold stabbed into the oldest crevices of the most joy-filled hearts. When my mother threw down her skates into the deepest box in the attic and never let the sun shine on them again. The frost had grown and spread, seeping into its blades and leather, until the day I had stumbled upon them, I wedged the blades into the familiar groove that my mother had taught me to carve out many winters ago. The mayor raised his weathered hand, trembling, into the air. The horn was momentarily silhouetted against the sun, eclipsed into a dark shadow. I squinted. It blasted a shrill, electrifying note into the sky, shaking what leaves remained on the bare branches. One shove and I was ahead of all others in our desperate bid for the finish line. My arms swung from side to side with dizzying repetitiveness and my skates barely touched the ground before flying off again. Left and right. There were nobody around me. Just like those nights, when I was alone, flying across the mirrored sky on wings of metal, leaning forward, further, I sucked in a breath, teetering on the edge of the unthinkable. For a tiny space in time, I was suspended, then fate shoved me with its ice-cold fingers and I keeled forward. My hands, still in motion, thrust out and barely saved my nose. I flew a good meter forward before spinning into a roll, once, twice, then stopped with my cheek planted on the ice. My ankle.